Республикӑри ҫурт-йӗр инспекцийӗ хӑйсен тивӗҫне ҫиелтен пурнӑҫлакан управляющи компанисене административлӑ майпа явап тыттарма пуҫланӑ. Патӑрьел, Пӑрачкав, Канашра пурӑнакансем хушшинче управляющи компанисен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑррисем чылайӑн. Хальхинче Сергей Дмитриев тӗп инспектор Шупашкарти Кадыков тата стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗсенчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Пӗр ҫурта та пӑрахмалла мар, вӗсене кашнинех тӗрӗслемелле. Ҫутӑпа, шывпа тивӗҫтернине, ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухнине, тавралӑха ҫум курӑкран тасатассишӗн те управляющи компанисем яваплӑ. Ҫак тивӗҫе лицензи илнисем ҫеҫ пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене ятарласа хала витӗр кӑларнӑ. Кадыков урамӗнчи улттӑмӗш, вуниккӗмӗш, вунтӑваттӑмӗш ҫуртсенче пурӑнакансем ПИК пӗрре тата Надежный управляющи компанисене ниепле те пайласа пӗтереймеҫҫӗ. ПИК пӗрре компание информацие вӑрттӑнлӑхра тытманшӑн лицензи паман пулнӑ. Пӗтӗмӗшле вӑл 75 нумай хваттерлӗ ҫурта пӑхса тӑрать. 500 000 тӑваткал метр лаптӑка тирпейлӗхре тытма, ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме яваплӑха хӑй ҫине илнӗ. Ҫак ҫуртра пурӑнакансем урӑх компание куҫас ыйтӑва пухура та сӳтсе явнӑ пулнӑ. Анчах та вӗсене никам та уҫӑмлӑ хуравлайман. Мне мастер сказал, вы переходите, вы переходите, мы вас обслуживать не будем. Травой дом зарос. Должна не обслуживать. Вот он наш дом. Идите посмотрите, вот такая трава. Чӑваш Енри ҫурт-йӗр инспекторӗ Сергей Дмитриев ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ҫавӑн пекех кунта пурӑнакансем подъездра шӑтӑк-путӑксене саплама ыйтрӗҫ. Вӗри шыв вырӑнне лӗп шыв юхни пирки те пӗлтерчӗҫ. Комисси пайташӗсем хваттере кӗрсе тӗрӗслерӗҫ те 3 минутран алла тытма ҫук вӗри шыв юхса анчӗ. Путвалти шыв пӑрӑхӗсене те анса тӗрӗслерӗҫ, йӑлтах йӗркеллӗ. Унсӑр пуҫне курӑка та ҫулма ыйтаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Стрелоксен 324-мӗш дивизин урамне ҫитсен комиссие кӗтсе илекенсен йышӗ самай сахалрахчӗ. Ҫитменлӗхсем пирки калама ыйтсан та чылайӑшӗ шухӑша путрӗҫ. Новоюжная управляющи компани кунта тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленине, хӑйӗн тивӗҫӗсене пур енлӗн пурнӑҫлани пирки каларӗҫ. Ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн ытла нумай тӳлемеллине асӑнчӗҫ. Комисси пайташӗсем перекетлемелли хатӗрсемпе усӑ курма сӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков.